nii , ja meie väikesed võistlejad on valmis . Kutsume neid hindama kohtunikuks proua Aire Piret Pärna Eestist . Teeme kohtunikule suure aplausi . ja palume sisse meie võistlejad . Võistleja number üks . Võistleja numbriga kaks . Võistleja numbriga kolm . Võistleja number neli . ja number viis , palun . täna laps ja koer võistluses viiendale kohale tuleb võistleja numbriga kaks , Mihhail Molokov . tule palun siia . nii , neljandaks täna tuleb võistleja numbriga viis , Anna Vilkunen . kolmandaks tuleb võistleja numbriga kolm , Viktoria Päll . teisele kohale tuleb võistleja numbriga neli , Katariina Uspenski .
ja laps ja koer võistluse võitja on võistleja samuti numbriga 1 Marta Kirjutus.